chukulong nung bai ka lama audit ni bagui yakar kwlang thangka ano ang tabuk Bihik Tonwi babu yakar kwlang ka hangrai phu ang tabuk nono nango chukulong phade kipula nasing tong nono tabuk phano asrap sa ni bagui den ngagi ka hamjagui ang bai ka kajagui phai ke bai ka hamjagui phai ang bai tabuk bai ka yakar kwlang thangmangka ba nang kol khai kebo risipi khaya kat khairo he kok saya nono sungarte hamjagui tonga chukulong abute koktrek nogi khane kaisa gansi muteman so Tangwi chali thangka nang ang bai o ani chukulong henmani sem abo kanu tini kaisa story chinaro phaisa pakya chilabai buri pula mondir thangka jege loki baksa tongwini nokong khawi tongka phiaba koduma sani oloke buri tabuk o chalano yakari khibi kalangka abagi tabu yang celake hopung sabung maiche me tongge aramaya kabimang tongka Tangwi chali thangka nang ang bai o ani chukulong maya hane kisabo nene khawo kari kheta chela or samungno khanawi salbron bini chukulong no tabubo nasing tongjaka so chini tara batule manasong phadike chung I takuni storino pulen chimi kami khane sai manlaina abagi nor joto as secret library channel parchara nadi joto kamge buji mana bagi or nor bisingo ke abagai kubiko thama khani kok share khane musun tong khake description chini Facebook te Instagram adi rizak yang tinor sono share khai manu Sikang sinimung sairne chino tini story hore chala nimung Rajesh Derma kami champono korte bini hamsam buri eba bono bwkha sabai klangne buri nimung Bipurani Teora kami Komalpur bwkhani Pulia sikang chalabai buri 2018 no online games ni bisingti sinilai dolongei no namare kok salakya Khori Baksa 2018 business meet 2022 bisi jora kok samang borok paithago hamselai thangka abagi chila 2020 bisio I burino hamjage nogotlangi tonika and 2020 ni 18 March salmario ke Rajesh bai Biburani tongthusa thoni bisingeno Bormurani kaisa mondiro thangi kajulakya abahake khorni loki Baksa 2020 business meet 2024 bisi jora ekdom kahamke tonglai phaimani but light thangsa 2024 bisini December month simike buri Biburani debbarma bini chala Rajesh debbarma no turuk ignore khane changka eba nasila jana changka mane nukungo chikon kogno tino walane changka buri abahtia but tabuk tangi buri bini basane ignore khane changka main reason yang chalabo mungsa sia abagi chala bini buri kok kaham sai buzugui nayo nungtama agin hake angmai kahamge kok se kuno problem angka hake sawiridi nungse angmai kahamge kok sai tongya hanke angtama buji manai tabuba chung khorni logi baksa kahamge tongge nukong khawi thanasi ama hake chala bini hamsam buri kokte katebe kok sai buzugui nayo haipono buri bini khani hoja kokno bwkhani kok khawno chobuitonika kebono mungsa salia and light thangsa 1 January salmaro hengai chila eba bwsai noko krishani o buri kebana mungsa kok saioi bini kami noko thangi pakya olo chila noko phai Bihikno nukiange joto jaga Naitugwi khos khaima yakulo o chila saimanka bini hamsama buri haike bini Bihik bono yakare noko thangpakya hani phiaba buri tangi bono yakar kibi klangka yang chila tabupo mungsa saimalia abuni bagno chila wasia 1 year salbrum Bihikno call message khlainayu but burni ayam bwkhati mungsa bona respond manliya plus buri Biburani Tewarmani buma bupa songbo borni chamri Rajesh Tewarmano pulake accept khlai joto goshi tongmani tabu hingai chaja kya hingai teruk joli jaki ignore khaibe kya jotono manekai pulia seka hinkai ochla Rajesh Tewarmano jotono accept kai tongo burni family tabu hingai jotono nasile jakpai ki abahakena 1 January ni simi yang chla Rajesh Tewarma bwkha koso dukhu nangjagi toma jora lai thangsak hangkrai puro hinkai bini babu eba bufase osin saro yakari thangpai jauka mane lai thangjak hangkrani saloke chla Rajesh ni bufase thangka abuka hai abagi chla Rajesh tabuk tebo dukhu nangjaka Bihik tomani bo yakari klangka abuni loki bufa tomani bo bufa bo tabuk thangjak hani dartinyo chla Rajesh terma beleno bwkha koso dukhu nangjagi tini chuno bini khani kok share khlai video ni bisingte bini hamsam burno kok kasarkha chukulung nungtesha ani live kiphle phadi nung kri hinkai ang tongi mangalak ano amsake bwkha koso tar siri chukulung chla abo hake bini hamsama bure Biburani dermano khani kok kasarkha abo kahaya hamsalai kakmani kasaro jeng khana kangke kasa chikonsa koksim sanamo sungo kebono theasan bagi logi roi hamsagi thangmai hangke amse kok kotor sawoi kebono samai tamani bo saya samai tardi
O story no pulian simi chung kaham ke khane saiman ka buri o selano tongwi chai bisi ketuma thangkino yakari kibi kalang kahne phiaba jodi aboni ulta chela o burino tongwi thosai yakari kibir khankai apuro o buri tamung khamu angke ati borno blene cholu o sungsaro baksa borok nijini bagi simi kaham wansugu boni bagi hinkai mungsa wansukya so phadi ke chung tabo o chalani khoktinya kahami khane saimalaina borni kobi kathar hamjamani kok te bini burino je kok kasar mani botamani kok kasar kha amu kisa sung khanawi saimalaina or o video no norke wa sajai tongkhangai share khane ta photi nin kaisa share khaima bai borni kobi kathar hamjama pano tesha nukui kha bujlai malai mano Kwlang Jakha lama audit ni bagi Yakar Kwlang Jakha no ang Tabuk Bihikno Naitugwi babu Yakar Kwlang Jakha hangrai puru ang tabuk nono nango suklong phade kipula nasing tongo nono tabuk phano asrapsa ni bagi dan agi ke hamjagui ang bagi kajagui phai nono ang tabuk phan nango tongo asuk hamjago nang bagi kan bwkha buji ang kong khaika kok saya kat khairo ni nama samo kok sarana na yang tamne jana ni bwkha bai kan rakha hana choklong nang bisa pun musirong ma da ana ikhle hade ke bai ka sik hamjagui phai ang bai tabuk bai ke Yakar Kwlang thangmangka ba nang kol khaike bo risbisi khaya kat khairo he kok saya nono sungarte hamjagui tonga choklong kipili phaditese nasing tongon tabuk phana nongni nama babu songkok bai amo ke Tangwi tabuk onesala bai kajang nayona